Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba dunyahu adarra bi akhiratihi." Siapa saja yang mencintai dunia, maka kamu tidak ada apa-apanya nanti pada hari akhirat. Hadis Rasulullah yang neriwayat lé Ahmad fi musnadihi dan neriwayat lé Hakim. "Wa man ahabba akhiratahu," dan siapa saja yang cinta terhadap akhirat, maka engkau tidak akan pernah mendapatkan apapun yang bermakna di dalam dunia. "Fa asaru ma yabqa ala ma yafna." Maka wahai orang yang beriman, pilihlah yang kekal, tinggallah yang fana. Ureuëng seutôt donya nyan hana akhirat. Sedangkan geutanyoe nyoe khuliqa ad-dunya khuliqa lakum. Allah menciptakan dunia kepadamu, wa antum khuliqa lil akhirah, geupeugah lé Sayyidina Umar. Sedangkan engkau, wahai manusia, Allah Ta'ala ciptakan untuk akhirat. Dunia fana, akhirat abadi. Beurangkasoe mantong nyang sayang that keu donya nyan singoh uroe kiamat hana sapeue na. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala juga ka lheueh neupeugah, "Wa may yuridu harsad dunya fanu'tiha." Siapa saja yang ingin mencari dunia, maka kami berikan duniamu. Tanyoe taibadat dalam dunia nyoe, harapan geutanyoe beugeubri manfaat di Allah Ta'ala di ateueh ibadat dalam dunia. Tameuseudeukah ngat le laba. Sabab geupeugah meunoe, meuseudeukah 1000, meurumpok 10, geubalah 10, tameuseudeukah 10.000, geubalah 100. Itanyoe tameuseudeukah untuk tapreh-preh 100. Hana peue preh sikeujok. Hana peue ragu geujok lé Allah Ta'ala. Ata nyan ata balasan inoe dunia, tapi bék tacok. Ka lheueh tameuseudeukah 10.000, tiba-tiba itanyoe meurumpok raseuki 100.000. Nyan 100.000 nyan bék pakèk keu donya. Bék lagèe awak bloe lotre. Ha, bloe lé 10.000, dudoe keunong 100.000, nyan ka bloe marjun. Kiban cit, cok ata 100.000 nyan pakèk lom keu akhirat. Tapeuduek nyan keu modal. Meunyoe ureuëng droen hana neutuoh, putra nan bayang-bayang, banding-banding meunoe meudeh. Hai karena lé geutanyoe kadang barô-barô, gohlom sép peungalaman, gohlom sép peukeurjaan, gohlom le peue tangieng. Nyoe sabab lam kawan ureuëng droen na nyang ka treb, na nyang karab treb, na nyang ka brat treb. Saja ureuëng nyoe, saja Bang Put. Saja Teungku Abi dan ureuëng-ureuëng nyoe nyang tuha-tuha, abang-abang tanyoe. Cit nyang bawai. Benteng Bang Put. Sabab nyang benteng Bang nyang ingat lheueh hana geutanyoe peugah, mi bi geutanyoe peugah hana deungoe. Sampai kayang mursyid tu. Ha, nyan kayang mursyid tingkat tinggi, mesti abi nyang menjadi habis tu. Ha, nyan teuka peugah abai Bang Put, nyan ya awak nyoe, gét bang. Gét. Nyang putra gét, ka gét na milen beurah. Sabab han tu. Ha, nyan teuka peugah Bang Put tu tajalli ju meugantung awak nyoe. Ha, jadi hana hak teumanyong tajak aju. Nyang bék bantah. Nyang geupeugah nyoe tanyoe inoe peuduek. Kalau tapeuduek nyang blah deh dudoe geupeugah, nyan tanyoe bék inan blah nyoe. Nyang tabayang lé ureuëng nyoe, lé tabayang tanyoe kan ka meunan. Ha, tanyoe tacok ata barang baru nyan, barang baru inoe tapeuduek. Ureuëng meubloe teungku, hana geubloe barang ikeue. Nyang geubloe teutap barang likot. Leubeh-leubeh ureuëng Aceh meubloe. Tacok barang baru tapeuduek di ateueh, nyang geulimeuh tamiyueb lom. Bèk na peugah awai droen meukat. Awai lôn meukat, mang ka lheueh reugoe ku. Karena ka lheueh reugoe, maka ku piôh. Ha. Ha, ilôn jameun-jameun nyan teuh mantong imudi nyan. Trok wak dekat meukat bak aki limong. Ha, meukat bak aki limong, meukat ulèe gli nyan mah hana uroe nyang hana reugoe. Treun bak peukan sabe na. Asai treun habéh barang péng intat. Ha. Ka, hai nasib. Arti jih han bangai-bangai that lah. Neupeugah lé ureuëng nyoe, nyoe barang nyoe inoe peuduek. Kadang-kadang nyang geupeuduek inan peue? Kan untuk keuneuk peubloe. Pakon lagèe nyan? Singoh muphom keudroe. Neupeurhatikan nyoe ureuëng droen nyang neukeurija inoe neupeurhatikan. Bukan tidak berhak bertanya, boleh. Bertanya untuk ilmu boleh, tapi jangan protes. Meunyoe neuprotes, nyan droen hana man. Teukeudi lé neucok lé droeneuh, ha, nak peuduek keudeh, geupeuduek inoe, nak peuduek keudeh. Nyan teuk geujak awak laén. Ui, peuduek ideh, mé keudeh, kacok ka peuduek bak saleh. Nyan droen ka maén perasaan ka. Na yum keu berarti nyoe. Ha, hék kupeuduek hana geutueng. Kan hana geutueng, ka lheueh geutam hana punyueng. Ha. Arti jih, lam Quran ka lheueh neupeugah, peue neupeugah? Beurangkasoe mantong nyang mita donya kubi neupeugah lé Allah. "Wa may yuridu harsad dunya fanu'tiha." Siapa yang ingin kepingin balasan dunia, aku berikan secepatnya, neupeugah lé Allah. Itanyoe tameuseudeukah peureulée keu ubat, tameuseudeukah peureulée beupuléh, tameuseudeukah itanyoe ngat mudah raseuki, taibadat ngat mudah raseuki, geubri lé Allah. Adak hana taibadat geujok cit. Tapi kon geujok untuk nikmat, geujok untuk siksa. "Wa may yuridu harsal akhirah fanazid lahu," neupeugah lé Allah. Siapa saja yang ingin balasan di hari kiamat kelak, maka kami tambahkan balasanmu. Tajok 1000 geubalah 10, teungoh uroe kiamat na bonus lom. Iya teuh 10 nyoe na laén lom. Syeuruga ka lheueh neupeugét lé Allah, nikmat dalam syeuruga ka na. Tugaih tanyoe lam donya nyoe peue? Mita poin untuk menukar nikmat. Jadi bék teulah-teulah teungoh, bék teuka han poin ni. Ha, nyoe lagée awak LMS peue kheun? Ha, MLM kheun? Ha, nyang tanyoe nyoe bagian awak multi level, bagian mita-mita ngon. Ha, jadi beuna ureuëng miyueb. Ha, nyang le laba tho, awak ié teuh, meunyoe inoe lam donya. Meunyoe akhirat, sadub laba. Peue aneuk buah han sadub laba ngon toke, sadub. Sabab meunyoe hana aneuk buah, toke-toke tan. Peue geupeutoke-toke droe barang tan. Ha, gen peugah lé ayah tu, panglima peuet neuk bintang. Teuntram sidroe tan. Peue panglima nyan? Ha, panglima pura-pura. Gobnyan pangkat raja imum chik, até geujak u meuseujid meusidroe hana makmum. Ha, keupeue chik that. Ha, ka hana arti. Maka lé geutanyoe, meunyoe teukeudi bah akhirat, dalam syeuruga teungoh dalam neuraka, maka poinmu di sini. Nah, kaya Nabi neupeugah buru, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Dunia ini adalah tempat untuk engkau mengumpulkan apapun dan akan engkau ambil yang sebenarnya nanti pada hari kiamat. Neuraka ka lheueh geupeugah lé Allah Taala, apui pih ka na i dalam. Hu meunurot awak tamong. Ha, ya. Nyang ko cara. Meunurot awak tamong. Ha. Apui ka na i dalam. Keu ureuëng tamong nyan puna saban mandum apui han, meunurot ureuëng. Bahan peue nyang geumé? Minyeuk peue geuba? Minyeuk gah. Nyan hu trép bacut. Hu, hu ti. Tapi meunyoe ka hu han lôn. Nyang bahaya minyeuk jipo. Nyan minyeuk jipo, sabab adak langén hu ti jih. Makin tiga angén, makin biru hu. Ha, minyeuk keh jipo na. Nyang jeuet teuk ateueh Honda. Ha, tasyek keh nyan hu ju. Apui hana deuh tapi na. Artinya dosa ngon pancéng apui deh. Apui na ideh, pancéng inoe. Dubna bahan ba nyang dubna laba droe keudeh. Meunan cit lam syeuruga. Poin, nikmat ka na dalam syeuruga. Cuman kita bagaimana mengambil itu nikmat, maka carilah bekal di sini. Teungoh geutuka lé Allah. Seberapa banyak poin yang kamu bawa, maka sebegitulah engkau mendapatkan nikmat yang ada di dalamnya. Nyang bék teungoh teukeujot. Nikmat sama mandum ku. Nikmat ka lheueh geupeugét lé Allah Taala sama meulimpah jai nikmat, macam model nikmat. Lam kama tanyoe leungkap nikmat, tetapi na ureuëng tamong dalam syeuruga, dia itu tetap kecewa. Dia setelah sampai dalam syurga, masih ada siksa yang menyesakkan dada. Kecewa. Pakon kecewa? Na nikmat han jeuet geurasa. Peue sabab? Hana tahan uji. Bajée na lamari deuh ju, paih lagak bajée nyan. Teuneuk thok, hana neuuji. Tatanyong bak malaikat jaga syeuruga. Hai nyoe mari nyoe peugah han jeuet buka. Oh, hana neuuji keuh. Hai nyoe hana neuuji dak? Ilok hana kami uji. Aneuk uji kah tinggai di donya. Taneuk riwang hana lé pintoe. Meunyoe ka trok uroe kiamat hana taneuk riwang lom. Hana lahé lé sabab. Nyoe tanyoe jak saboh jalur. Jak u donya rot rahim mak, woe uroe akhirat rot kuburan. Tamong dalam syeuruga rot tutoe siratal mustaqim. Nyan normal perjalanan. Tapi meunyoe bagi ureuëng nyang khusus-khusus, nyan hana payah ék tutoe. Dijemput. Dijemput lé malaikat nyan trok uroe kiamat, sangak dua gata ho, ka lheueh na deuh ngieng uroe kiamat, oleh geumat bak jaroe, geupeutamong lam syeuruga. Nyan awak khusus-khusus. Man geupeugah hana tamong dalam syeuruga, meuhana geutamong Nabi Muhammad, meusidroe hana tamong, Nabi ka lheueh geutamong nyan. Han geutamong Nabi dalam syeuruga, meunyoe teukeudi umat gohlom tamong syeuruga. Meunyoe gohlom habéh tatamong geutanyoe, hai takheun ju geutanyoe ilée. Nak seunang teupeujeuet. Ya, kalau habéh tatamong geutanyoe, man nyoe ngon kon cidong bak ceureumen cilok. Nah, tamong. Nah, neupeugah lé Rasulullah, meunyoe teukeudi gohlom habéh tamong umat lôn lam syeuruga, lôn han kutamong. Mau jih tamong gob? Ka lheueh na izin bak Rasulullah dan Nabi juga nyang peugah. Berarti Nabi kan teupeue katanya. Ha, han sampai menentang-menentang that. Ureuëng nyang mita akhirat akan geutamah keunikmatan di Allah Taala singoh uroe kiamat. Wa may yuridu harsad dunya fanu'tiha, wa may yuridu harsal akhirah fanazid lahu, wa may yuridu harsad dunya falil akhirati nasiba. Dan siapa yang telah mengambil bahagian di dunia, jangan pernah kamu berharap ada balasan nanti di hari kiamat. Kita lakée kita geupeugah, ma talong pat, ka kapabéh idéh. Ka tapabéh idéh donya, ma hana teuh lé uroe nyoe inoe. Maka beribadah jangan untuk mencari dunia. Tameuseulaweuet lé geutanyoe, meunyoe geubri alhamdulillah. Tapi tanyoe tajak ibadat untuk meurumpok donya nyan cukup khék. Taseumayang ngat mudah raseuki bangai geutanyoe. Sabab adak hana taseumayang, raseuki nyan geubi cit. Hai kaphé pajan seumayang, na keu raseuki. Leumo ka hana irukui. Ya ka? Kaméng ka hana seumayang tahajud jih. Tapi raseuki na, memang ka lheueh na janji, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Siapa yang merasa was-was, yang merasa tidak nyaman dengan pemberian Allah kepada makhluk yang berada di dunia, berarti kamu itu benar-benar manusia tak normal. Stres deh. Ata ka lheueh geujamin lé Allah Taala, dia hana aman deh. Meunyoe kirém proposal aman. Ata ka lheueh geujamin lé Allah Taala hana aman. Meunyoe ata meujanji lé ureuëng, nyang uroe malam ipeungeut ureuëng, aman, lôn hai peungeut. Takwi lah deh. Nyang ka jok wajih ka, mai ijok. Ka lôn ijok. Masa jih peungeut kok nyang jih, lôn hai peungeut. Ata ka peungeut tu, oh, wang ike-ike peungeut. Sama dengan bak thot hit lom. Ata Allah Taala jamin hana aman nyoe. Pakon hana aman? Karena imanmu goyang. Hana beres iman teuh. Nyoe tanyoe keureuja nyoe kon mita laba. Keureuja nyoe amal keubaikan. Ureuëng meukat, ureuëng jak u blang, ureuëng jak u glé, ureuëng na usaha. Nyan adalah peurintah Allah, menyembah Allah, beribadah kepada Allah. Atô barang pinah barang, nyan ibadat geutanyoe. Arti jih, lé geutanyoe beramal untuk amal kebaikan. Nang kaya hana payah le-le that dalam sunat, kangkong ku barang tu. Sama nyan payah pada peugah langsung, ya hana tu ya mai aju ya mai. Main tu buah labia malam jih hana pu gerak-gerak barang tu. Maknanya, lé geutanyoe nyang tapeulaku nyoe, "Falya'mal amalan shaliha" dalam Al-Quran kan? Beramallah amal yang saleh. Putra amal yang saleh, amal yang dapat melebihkan nilai akhiratmu. Kan melebihkan nilai dunia. Atas nama perbuatan yang menambahkan nilai akhirat, silahkan engkau lakukan. Até geukheun ibadat kon seumayang mantong, até geukheun ibadat kon puasa tok, até geukheun ibadat kon jak haji, kon jak umrah, kon meuratéb, kon nyan, kon beuet Quran, kon inan mantong makna ibadat. Itu ibadat, ini juga ibadah. Horot ibadat. Allah Taala neupeugah, "Carilah, berusahalah dengan yang halal. Makanlah yang halal." Berarti geutanyoe takeureuja bak tamita ata nyang halal, ibadat nyan. Na geubri raseuki lé Allah Taala, tasyukuri. Neubri raseuki geutanyoe lé Allah Taala, tasyukuri sesuai dengan nikmat yang diberikan. Nyang gét beuleubeh. Nyan kan Saidina Ali lagée nyoe. Antara susah dan senang bagiku sama saja. Ha? Sabab ikalon lé ureuëng, Saidina Ali kok rilek. Na makanan di rumoh geukheun, hana makanan, hana geuklik kheun di. Hana gabuk. Nyan hana breuh di rumoh meunyoe bahasa tanyoe, Saidina Ali han geuteubiet u luwa. Duek rau. Nyan bak geuduek nyan hana beudôh. Mah hana geuusaha nyan. Nyan duek nyan usaha teuh. Hai usaha dah duek. Nyan keuh usaha. Nyan ka keureuja. Peue keureuja? Keureuja duek. Geutanyoe ka han trok tingkat nyan ka. Geutanyoe sabab mantong tamat hadih-hadih that. Nyan hana mé-mé jaroe, hana mé ego. Ha, mantong hadih nyan tapi-tapi. Nyan geutanyoe ka geuék hadih laén lom. Geuduek inan geupujoe Allah Taala, itu nikmat yang terbesar. Sabab droe hana meucéh ngon pajoh bu. Berzikir, mengingat Allah, bertafakur, itu lebih nikmat daripada makan. Ha? Nyan pih teh sigaga, tideuk hana pih hajat bak warong. Ha, mita tueng-tueng seumayang, ék ju ateueh ciputa boh sabah. Ci ngieng su-uem puhan, pasti su-uem boh sabah. Sabab deuh. Ha, nah. Sigaga kan payah teteh deh. Ha, nyan tutong boh sabah. Lagèe pakon tutong. Sakét até dah na droe. Nyan su-uem boh sabah kon le raté su-uem. Ha, su-uem perasaan teuh. Artinya ada orang yang aman, yang telah bisa menikmati apa saja. Sép ngon geuniet. Kan ka lheueh geupeugah, ka peugah. Ha, kheun Saidina Utsman. Sebenarnya, orang miskin itu lebih kaya daripada orang kaya. Kalau dia paham dengan apa yang telah dijanjikan oleh Allah. Peue nyang geujanjikan lé Allah, "Innahu huwa aghna wa aqna." Sesungguhnya Allah, dianya Allah, bahwa sesungguhnya pekerjaan, bahwa sesungguhnya Allah, huwa, bit-bit dari Allah, aghna wa aqna, kaya dan mencukupi. Meunyoe tapeugah sinonim bahasa, lawan sehat, sakit. Lawan seunang, susah. Lawan bahagia, seungsara. Lawan ateueh, miyueb. Lawan paneuk, panyang. Lawan raya, ubit. Lawan kaya, gasien ureueng ikheun, tapi kon. Miskin itu bukan lawannya kaya. Karena kaya dan miskin, dia tidak sama. Dalam Al-Quran hana neupeugah, "Huwa aghna wal masakin." Huwa aghna wa sakana wa miskan. Hana neukheun dalam Al-Quran kaya, Allah lah yang memberi kekayaan, Allah lah yang memberi kemiskin. Hana geukheun nan. Tapi nyang na geukheun dalam Al-Quran, dianya Allah yang memberi kekayaan, Allah pula yang mencukupkan di atas pemberian. Miskin, ata geucipta laén lé Allah. Orang miskin juga bisa kaya. Bagaimana caranya? Wa aqna juga. Rasakan itu cukup. Meunyoe ureueng seurakah, manusia yang serakah, sebanyak apapun harta diberikan, tetap tidak akan pernah merasa kecukupan. Han sép-sép keu donya nyoe. Memang han sép. Pajan sép donya? Até tapeusép. Nyang bit sép peue? Ah, watèe tapeugöt donya nyoe keu akhirat, nyan adak han sép, na pat jak. Pakon hana piôh-piôh droeneuh mita péng. Keuneuk mita beujai lom bak nyoe. Keupeue? Keuneuk mé ureueng waji mantong boh bireuen. Meunyoe lagèe nyan reuncana, mita ju. Keupeue droeneuh mita péng hana piôh-piôh? Keuneuk peugöt ubena seumeujid nyang na, nyang gohlom lheueh keuneuk peulheueh dulu. Ka lheueh seumeujid lheueh lom. Hai habéh umu teuh. Ha? Target itu nyang bupak. Dan teuka na peugöt. Meunyoe ka geubri lé Allah Taala, nyan pasti akan talakukan lé geutanyoe. Wa aghna. Orang yang mencari kekayaan, dia tidak dapat kalau tidak diberikan Allah. Pajan geutanyoe terasa kaya? Watèe na terasa aghna, watèe ka na qanaah, di saat itulah baru merasa kaya. Kheun lé Saidina Utsman, sebenarnya orang kaya dan orang miskin itu sama. Dan sebenarnya, orang miskin itu lebih bahagia daripada orang kaya. Kiban cara? Na cara. Ureuëng gasien nyoe geumeusifeuet deungon sifeuet aghna, maka langsung dia kaya nomor satu di dunia. Ureuëng kaya geujak beurangkaho na moto pribadi. Seunang keudeh teuh ureuëng nyan. Peue nyang geumat geuh nyan na, tinggai peugah sagai. Tinggai geutelepon tok, tinggai geutigan-tigan trok u rumoh geuh. Mangka cukôp seunang udeb geuh. Lé ureuëng gasien kok hawa geuh lagée gobnyan. Seubeutôi jih meunyoe geuteu'oh lé ureuëng gasien nyan, geuateueh gobnyan. Kiban cara? Bék geurencana sapeue. Ya kah? Ureuëng kaya hawa geusie kaméng, jak bloe kaméng geusie, tagun ka hék kah? Geutanyoe ureuëng gasien bagi, bék hawa dan juga geusie kaméng. Hana kuat baju. Cok jali mu ya, ju teuh. Seunang geutanyoe ngon nyang kah? Awaknyan gohlom ipajoh, deuk cukôp brat. Geutanyoe deuk cit. Hana taingat lé keu deuk, bah beudeuk, pokok jih kuai. Seunang geutanyoe. Nyan peuhak hop nyan keuh nyang lagak. Itu aghna. Masalah tanyoe hana bisa taselesaikan, masalah tanyoe di dunia hana bisa tanyoe selesaikan. Meunyoe hana geupeuselesai lé Allah. Nabi neupeugah bak geutanyoe, sebenarnya neupeugah lé Rasulullah, ureuëng nyang mita akhirat nyan donya han timang that. Artinya hana lagée gob. Tapi na beuh, di saat donya nyoe taanggap hana, nyan donya nyan leubeh jai bak geutanyoe. Óh watée taanggap donya nyan na, nyan sabe-sabe hana. Tapi óh watée donya nyoe hana taingat na, nyan deunbeue na. Kiban ilée hana lam donya, teungoh tawét-wét lam donya. Ureuëng jak lam bak peulincot, mungken han imat boh peulincot bak luweue geuh. Meunyoe geutem éh lam bak peulincot, hana lam punyueng geutamong boh peulincot na. Arti jih na tanyan. Taakui han. Meunyoe sekedar pemberian Allah Taala, pasti dubna geubri lé Allah Taala tanyoe. Di saat geutanyoe benar-benar tidak butuh, maka Allah Taala memberikan melebihi. Meunyoe teukeudi tanyoe tapeugah mantong butuh, nyan sabe-sabe han seb. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kana tabeuet ayat nyan. Ka hana tabeuet ayat laén, ayat paneuk nyan kana ideh. Man dudoe neupeugah lé Nabi nyang gét, "Fa asarru ma yabqa ala ma yufna." Teuma nyang teuh tapiléh, orang yang pandai, orang yang cerdik, maka dia akan memilih yang kekal dan akan meninggalkan yang pura-pura. Ha, tayak beuh intan, tayak beuh permata, tayak beuh mutiara, tayak jok tembaga, nyan bangai. Ha, yak beuh akhirat, yak cok donya, nyan hana pikiran. Ha, hai lam donya nyoe tapeugah barang kapeue jeuet kan, tamita péng cula calo teuh, óh watée lheueh maté tanyoe, harta tanyoe mita icok igob, desya tamé keudroe. Nah, meudeh teuh malam weuek peurai, weuek desya-desya kah? Ha, ni. Pah sakét tadi, dan nama jeuet tateungoh tapeugah droe teukeburung, tunggu-tunggu imum tacekak. Ikat nyam sakét-sakét. Nyan teuh malam weuek peurai, munduk-munduk baju cok. Bacut han seb beukak weuek lom. Tapi desya tanyoe na soe tanyoe. Nama deh nyang ka iduek iweuek harta, desya ka icok cit. Ha. Meuseu teukeudi icok harta jih na 50 juta, desya icok cit bacut. Ka hana icok 50, icok meulimong. Ha, artinya ineuk tanggong desya tanyoe hana nyang beurani. Rizkimu akan dibagi orang, sedangkan dosamu kamulah yang bawa pulang. Deungon jaweueb keudroe di lam putat takarat. Tamita raseuki lé geutanyoe untuk tailanya droe keudroe, hana payah. Ha, bék roh geutanyoe ureuëng nyang neupeugah lé Allah Taala, "Zaluman jahula," kamu itu bodoh dan menyesatkan. Ha, meunyoe kana ileumèe agama bacut-bacut kan, paling kureueng tanyoe na pertimbangan lah. Nyoe ka tabeuet tanyoe, man ék tamai aju, nyan tamai ngon han ék tergantung bantuan Allah. Maka tamohon bak Allah. Nyoe kan ka tabeuet tanyoe kan. Man ék tapeubuet biar ka tabeuet na. Tanyoe ka roh lam calon. Nyoe ka tadaftar tanyoe nyoe keu ureuëng calon-calon geuakai. Man göt pajan, pajan-pajan nyang göt ndreuk. Man lagèe-lagèe akai that pajan göt. Tabalek niet bacut-bacut sapo, insya Allah Taala geupeugöt. Lagèe ureuëng, lagèe peue laén cit. Ha, nyan meunyoe ureuëng ka sering-sering itanyong, ka sering jak deungoe-deungoe, ka sering jak-jak u kantô KUA lah, jak peungoh-peungoh ureuëng meunikah. Nyan cit ka na rencana. Ha, ho keuneuk jak, keuneuk peungoh jih meunikah. Mai kah pajan, hai kuah uji lé. Ha, jadi meunyoe ureuëng ka sering-sering geujak, ka geumeungon-ngon KUA, nyan ka meujieb-jieb ié KUA, ka geuteupeue lakée-lakée keh, taba-taba rukok KUA, nyan ka rab teken NA. Nyan tanda meunan. Nyan hana peue urusan. Ha, na ka na reuncana. Dan ka rab roh. Itanyoe 'oh watée ka tapuroh-puroh droe, ta adak han roh tapuroh-puroh hai kamé lôn. Ka tajak duek ateueh lam kawan nyoe, insya Allah, Allah hari ini telah memperdengarkan ini pada geutanyoe. Cuman tamohon bak Allah, apa yang ka geutanyoe dengarkan beubermanfaat, artinya bisa tanyoe amalkan dalam sehari-hari. Nyoe ilôn ka kupeugah bak droen, ilôn ka mampu lagée nyang ka kupeugah nyoe bak droen, lagée meutuléh lam kitab. Hana cit. Cuman tacoba. Tacoba tapahami. Han ék sabe-sabe kadang lam treb-treb sigoe na sigoe. Meunyoe hana tadeungoe, tanoh ta. Meunyoe hana tapeugah-peugah, meuhasi ta. Nyang bék susah-susah, bék gundah deh, nyang bék pikiran-pikiran teuh, pasti na geubri keumudahan lé Allah. Nyan hadis nyan geuriwayat lé Hakim dan Ahmad. Meunoe nyang keuneuk peugah, pakon ilée han item meusapat donya ngon akhirat? Ureuëng mita donya meukarat akhirat, ureuëng mita donya meukarat akhirat, ureuëng mita akhirat meukarat donya. Meunyoe geupeumeukarat beuh, tapi meunyoe mita donya hana geupeugah, meunyoe geumita akhirat, gobnyan hana geupeugah meukarat ngon donya, han meukarat geuh. Hana keunoe biya, tanyong bak ureuëng nyoe. Nyoe mandum sama. Dan tanyong bak lôn lagée nyan cit. Ilôn lôn meuduek-duek, mampu lôn meuduek-duek ngon ureuëng nyoe tapeugah-peugah nyoe. Nyoe tapeugah-peugah nyoe putra. Semoga kita mampu. Tapeugah jih lé. Ék na meukarat geutanyoe watée ka tameuseudeukah, na papa teuka bak tameuseudeukah, meuseudeukah nyoe gohlom. Ilôn sampai lôn tanyong bak ureuëng nyoe. 'Oh watée duek-duek sabab ka tameungon, ka tameusyara, ka tameuadoe, ka tameuaduen, ka leubeh-leubeh kureueng. Seulama tameuseudeukah-meuseudeukah nyoe, na meuhi sampai atôp idée meutuah boh. Soe nyang ka rugoe bak meuseudeukah nyoe, ikée pih keuneuk mita péng, keuneuk bayeue ata droe. Nyoe bak sabi teuh kudang nyang meukeue-keue, kudang nyang ka bina papa ka gara-gara ka meuseudeukah-meuseudeukah lé nyoe. Gohlom biya, meunyo ka rugoe ka peugah. Kubayeue gata kah. Mampat péng ku, kumutang palén lah. Nyang talo ka han tatheun. Tanyoe ureuëng Aceh, meunan jih geuretak lé ureuëng. Ka lheueh ka tapeugah jamoe, ureuëng Aceh bèk lé tapeugah peue laén pungo han geutem batrét. Bagian meusapat, bagian pakat timang pungo. Padub pungo kah kutimang pungo kèe. Sampai ka pungo-pungo droe kan kèe. Ureuëng Aceh pungo han geutem seri. Beuleubeh pungo kèe nyang kok jih. Meupungo han jileubeh kok. Bangsa terhormat, eh? Ha, nyang keunan beuoi Belanda keu geutanyoe. Nek geutanyoe keu meunan teuka berigen keu. Ha, ukuran teuka bungéh keu mantong tang ngon parang geulit. Ya, nek tanyoe ureuëng Aceh jameun beurajek nyan teugeupréh Belanda imé mantong tang, mantong tang ngon parang geulit. Hana geubayang meuié timbak bak geudong. Gobnyan pat geudong parang ho rhot. Nyan meuié timbak ngon mantong tang. Tapi hana ka pike nyang keupeusahom. Ha, nyan seujarah beurujih. Ha? Awak mantong. Awak mantong, mantong tang ngon parang idéh. Awak Bireuen di. Hai teuh meusapat donya ngon akhirat meunoe, li'annahuma mutadaddatani. Karena antara dunia dan akhirat itu bertolak belakang. Kadzarrataini, bagaikan seorang laki-laki yang punya dua istri. Mahma, kapan-kapan meridai salah satu daripada dua istrinya ihdahuma, askhatat ukhra, marahlah istri yang kedua. Donya ngon akhirat lagée hai teuh meusapat ureuëng, hase geupeusapat lé ureuëng nyang, lé ureuëng agam nyang na peurumoh geudua boh. Madu. Nyan meunyoe meusapat dua, geumoto. Ha, madu tambah madu sama dengan geumoto. Nyan han teurumpok yub rib. Ha, tak tuk tak hok, han dideungoe. Jadi lé ureueng agam nyang na peurumoh keudua boh, nyoe keuh lagèe ureueng reuncana keuneuk cok peurumoh keuneuk peusapat saboh rumoh. Ék jeuet. Geuhasé peusapat uroe ngon malam, payah that. Na meusapat uroe ngon malam, corona. Nyan, corona meuda uroe. Hai meunyo uroe kan beungoh. Ék meusapat uroe ngon malam, han. Pajan barô meusapat uroe ngon malam, até corona. Man pajan corona nyan, até corona nyan pih hana teuho jak teuho cit. Kayo lagèe han meusapat miyueb ngon adeuk. Man nyoe ék han meusapat, meusapat, meusapat. Angkeuh pih sambông rinyeung meubayang. Ha. Nyoe loteng nyoe beumeusambông ngon nyoe. Kiban cara ngon meusambông? Nyang keupadub rinyeung. Beujeuet ék-ék treuk. Artinya sukar. Na si ureueng nyang jeuet neupeusapat peurumoh, sapat geupeugah. Nyoe keubiasaan. Tapi na ureueng nyang jeuet geuh. Na ureueng kan, dua boh peurumoh, lhèe boh peurumoh sapat. Saboh mija pajoh bu, meupeue-peue bu lom. Meupeue-peue bu, meusuleueng-suleueng bu, meurok-rok ruang. Na meunan, na jareueng-jareueng. Hai na tangieng bak HP, ya, na tai peuleumah-peuleumah konten deh nyoe, deh kon. Lé ureueng nyang salah-salah pikiran, kopah nyan meunan. Nyoe, boh jiat teh ju. Hana geupike, hana geubayang lé ureueng, hana geungieng nyang ata biasa. Nyoe luar biasa, nyang biasa hana meunan. Biasa ureueng dua boh peurumoh ataupun lhèe boh peurumoh ataupun leubeh. Na meudeh teuka lé rumoh kan beuleu pai. Han. Peungalaman, geutanyong, geutanyong bak ureueng, hana pai. Geuwoe rumoh jih, tôp pintoe. Geupike ka iéh rumoh jih. Ha, tôp-tôp pintoe. Ha. Tho i luwa, hai lôn. Mampu buet keunoe malam-malam. Maho teukuwoe lôn, sit beurah rian woe keudeh. Hai na jadeh kuwoe, nan. Nyang ka bari ni. Bu hana bak baju. Tawoe keudeh ka abéh bu. Tawoe keudeh lé dagu. Tadi na bu dua ni. Nyoe deuk woe keudeh. Nyoe troh woe keudeh ke? Mak ék mangat tapi bu. Han mangat. Biasa meunan. Tapi meunyoe ureueng nyang sép-sép ileumèe, insya Allah Taala han lagèe nyan ka. Ha, dan singoh neupeugah, ha, 'oh watèe ka keujadian nyang seubeunarnya, ha, dan sama cit lagèe bagaikan dua daun neraca. Ha, lagèe timbangan neraca, mahma rujihat ihdahuma khuffat ukhra, lagèe ôn céng na. Lagèe céng meuh ha. Ha, céng nyang dua ôn nyoe. Meunyoe geuhon rot nyoe, meunyoe geuhon rot nyoe, meujungkat nyoe lah. Meunyoe teukeudi geuhon rot nyoe, meujungkat nyoe. Keu santeut jareueng-jareueng. Pajan barô santeut dua, até hana barang teupeu. Berarti hana hakikat droe. Beginilah bandingan nyang na dalam dunia. Dan lagèe contoh lom lagèe masyriq wal maghrib. Mahma quribat min ihdahuma, bu'idat anil ukhra. Bagaikan antara masyriq dan maghrib. Kapan-kapan dekat kepada salah satu arah, maka jauhlah dengan arah yang lain. Tabeudôh tanyoe tajak u barat, nyan ngon timu jiôh laju-laju. Tabeudôh tajak u timu, ngon barat jiôh laju-laju. Meunan keuh antara dunia dan akhirat. Meunyoe meusapat jareueng. Saidina Umar ka lheueh geupeugah jameun, andai kata ité meusapat dunia ngon akhirat, lôn leubeh hebat daripada ureueng droen. Karena uroe nyoe donya nyoe bak jaroe lôn. Pakon lôn hana kaya, pakon hana meusapat keukayaan bak lôn, pakon hana meusapat donya nyoe bak lôn. Dikarenakan dunia dan akhirat tidak akan pernah menyatu. Kecuali, putra kecuali dunia yang telah engkau jadikan untuk akhirat. Nyan kan peusapat donya ngon akhirat. Itanyoe na donya sajan teuh. Péng teuh le, keukayaan teuh na, dumpeue na. Tapi peue nyang na bak geutanyoe tapeugöt keu akhirat. Nyan kan donya sing. Artinya dalam donya na akhirat, ék na, hana. Nyang na judul duniamu jadikan untuk akhirat. Dan nyang na judul orang menjadikan akhirat untuk dunia. Artinya rela mengorbankan kebahagiaan yang selamanya hanya untuk kesenangan yang sementara. Nyan nyang na. Lé geutanyoe kon tajak peusapat donya. Tugaih tanyoe lam donya nyoe kon peusapat donya. Peue cit taneuk peugöt donya beujeuet keu nilai akhirat. Ha, ubé-bé tapeugöt, tameudoa, ha, beuneubri keukuatan di Allah Taala.